programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Nirayku ñuqam payta nirqani mana hukmanyaspay qatikunaypaq sasachakuy punchawpim kachkani. Dios Taytaypa kasqanpiqa kachkanmi wasikuna. Dios Taytaypa kasqanpiqa kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Huktawan Tayta Diospa kasqanpiqa kachkanmi wasikuna. Taytay Diospa kasqanpiqa kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Hatunpaqpas uchuypaqpas kachkanmi wasikuna. Hatunpaqpas uchuypaqpas kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Gloria, aleluya. Gracias, Señor. Yupaychasqa kachun Diosninchik tiyaykusunchik wawqi-panillaykuna. Chaynaqa wawqinchik Freddy Guamán himnokunata takichiwasunchik. Amén. Gloria kachun Diosman. Aleluya. Hinalla yupaychasun wawqi-panillaykuna. Amén. Gloria a Dios. Haykataq napaykunchik pani wawqi? Amén. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Bendito Dios. Kay tarde amén. Makaykamuykichik amén. Nuqapas amén. Gloria a Dios. Aleluya. Huk punchawtawan amén. Papanchik wasinpi qamkunawan kuska. Amén. Papanchikman yupaychaykunchik amén. Gloria a Dios. Aleluya. Panikuna wawqiykuna bendito Dios. Nuqa mana merecenichu. Amén. Aleluya. Payman. Gloria a Dios. Aleluya. Takinaypaqpas amén. Chaynaqa paniykuna maskaykusunchik amén papanchikpa amén. En gloria a Jesucristo, himno 116, amén. Gloria a Dios, aleluya. 116, amén. Hanaq pachakuna, amén. Gloria a Dios, aleluya. Hanaq pacha. Hanaq. Hanaq pachakuna llapa chaskakuna unancha Dios Taytalla Churillaykitam kachamurqanki huchallaymanta wañunallanpaq. Millay cruzmanmi entregarqanki ñuqallaymanta paganallanpaq. Kancha intikuna akchi killakuna rurakuq Señor nillan. Chakri sunquytam kanchaykuwanki ñawsa ñawitam kichaykuwanki. Millay kasqayta riqsikunaypaq chakillaykiman hamuykunaypaq. Llapa waytakuna llapa urukuna kawsachi Dios Jesuslla kay vidallayta sumaqllaykachi ñannillaykipi purinallaypaq. Sunqullaytata kawsarikachi munallasqayki ruranallaypaq. Llapa runakuna llapa urpikuna mikuchi Dios Taytalla siervullaykita uywakullawan sutillaykita qhapaqchanaypaq. Atiyniykita huntaykullaway simillaykita rimarinaypaq. Llapa Runakuna llapa urpikuna mikuchi Dios Taytalla Siervullaykita uywakullaway sutillaykita qhapaqchanaypaq. Atiyniykita huntaykullaway simillaykita rimarinaypaq. Gloria a Dios, aleluya, bendito Dios, amén. Gloria a Dios, aleluya. Panikuna wawqikuna amén. 158, amén. Gloria a Dios, aleluya, bendito Dios, amén. Yupaychastin panikuna wawqikuna, amén. Gloria a Dios, aleluya, amén. Bendito Dios, aleluya. Gloria a Dios, amén. Imanasqa también kañana waqay, amén. Gloria a Dios, aleluya, bendito, amén. Gloria a Dios. Imanasqata Kaynaña waqay, imanasqata kaynaña llaki mamakunamya Awllaykullachkan taytakunamya waqaykullachkan mamakunamya awllaykullachkan taytakunamya waqaykullachkan Dios nillay taytallay chaylla salvaykuy huchallanmanta. masita, imanasqata waqaykullachkan, imanasqata awlaykullachkan, wawallankuna chinkarikapun kuyasqankuna manaña kanchu, wawallankuna chinkarikapun kuyasqankuna manaña kanchu. Dios nillay, Taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Dios nillay, Taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Runakunamya chiqninakuchkan, llaqtapuramya wañuchinakun, kuyapayaymi manaña kanchu, huknin hukninmi baleanakuchkan, kuyapayaymi manaña kanchu, huknin hukninmi baleanakuchkan. Dios nillay, Taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Dios nillay, Taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Sunqullaymanta kuyakusqallay runa masilla, aycha masilla, kuyaq Diosniyman kutirikuykuy Jesús nillayman entregakuykuy kuyaq Diosniyman kutirikuykuy Jesús nillayman entregakuykuy. Dios nillay, Taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. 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 Gloria a Dios, aleluya, amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Pani wawqillay Dios Tayta saminchasunkichik. Amén. Gloria a Dios. Haykan kusisqa. Aleluya. Gloria al Señor. Chaynaqa saludanchik kay redes sociales takama qhawamachkanchik wawqinchik paninchikkuna. Dios Tayta saminchachun. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa. Gloria al Señor. Aleluya. Sayraykuchik pani wawqikuna. Gloria a Dios. Aleluya. Kaypi kachkan Dios Taytanchik. Amén. Aleluya. Alabay pani wawqi. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa ñawkita wichqayki pani wawqi. Gloria al Señor. Aleluya. Gracias Dios Taytallay, gracias kay sumaq bendicionnikimanta. Dios Taytallay, gracias Señor Jesús. Kaqaya vida inipa wawqi wani. Gloria al Señor, aleluya. Pani wawqikuna Dios Tayta kaypi kachkan, aleluya. Kaqaya vida ini, gloria a Dios, kay kawsaq Dios Taytallay, gracias. Kaypim kachkani Dios Taytallay, aleluya. Kaqaya vida y aleluya. Dios Taytallay, gracias. Kay kawsasqaykimanta Dios Taytallay ni pani wawqi, gloria a Dios, aleluya. Dios Taytallay kaypi kachkan. Aleluya, gloria al Señor. Dios Taytallay kaypi kachkan pani wawqikuna, aleluya, gloria al Señor. Alaba Dios Taytachit, yupaycha, yupaycha, aleluya. Aleluya, papallay kaypi kachkanki ni pani wawqi, gloria a Dios. Aleluya, Dios Taytallay kaypim kachkanki. Gloria a Dios. Kaypim kachkanki ni pani wawqi, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, tukaykuy ni pani wawqikuna, aleluya. Tukaykuy, aleluya, gloria a Dios. Chuya Espíritu. Tukaykuy kay tarde Dios Taytallay kaymi kaypi kachkanki, aleluya. Tukaway ni pani wawqi, tukaykuy Dios Taytallay. Llapchaykuy ni pani wawqi. Gloria a Dios, aleluya. Dios Taytallay kaypi kachkan pani wawqikuna, aleluya. Dios Taytallay kaypi kachkan. Aleluya, kri pani wawqi. Gloria a Dios. Paymi kaypi kachkan, aleluya. Alabay pani wawqikuna, alabay, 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 gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa adoraykusunchik, gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Almaymi alabasunki Dios Taytallay, aleluya. Gracias, Señor Jesús. Taruka hina yakumanta maskachka hinam kachkan, aleluya. Almaymi ya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Taruka yakumanta yaku maskachka hina. Chaynam almallay Dios nillay qanmanta qapariy. Taruka yakumanta yaku maskachka hina. Chaynam almallay Dios nillay qanmanta qapariy. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Yuyarinim kaykunata waqakuni qayllaykipi. Takispa kusikuywanmi yupaychasaykiku. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Alaba y pani wawqi, aleluya, gloria a Dios. Alaba y gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchik kaypi kachkan, aleluya. Dios Taytanchik kaypi kachkan, pani wawqi, aleluya. Yuyarini kaykunata. Aleluya. Waqakuni qayllaykipi. Takispa kusikuywanmi yupaychasaykiku. kusikuywanmi yupaychasaykiku. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Sapa punchawmi Hamusaq qayllaykiman Diosllay. Sapa punchawmi Hamusaq qayllaykiman Diosllay. Waqay llakiymi karqa tutapas hina. Wakinñataq tapuwachkan maypitaq Dios. Aleluya, alabay pani wawqi, gloria a Dios, alabay. Dios taytachin kaypi kachkan, aleluya. Paymi kaypi kachkan, Dios taytanchik, aleluya, gloria a Dios. Wakinñataq tapuwachkan maypitaq Diosniyki. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Sapa punchawmi hamusaq Qayllaykiman Diosllay. Sapa punchawmi Hamusaq qayllaykiman Diosllay. Imanasqataq almay ukuypi llakikunki. Aleluya. Gloria a Dios, papayay, aleluya. Ñuqayku wawqita panita, aleluya, gloria a Dios. Tukawayni pani wawqi, gloria a Dios. Yo espíritu tukaykuwayni pani wawqi, aleluya. Tukaway, tukaway, tukawayni pani wawqi. Yo espíritu kaypi kachkan, aleluya. Kawsaq Diosmanta. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Aleluya. Almaymi Gloria a Dios. Kawsaq Aleluya, aleluya. Alabay pani wawqi, gloria a Dios. Tukawayni, tukaykuwayni, tukaykuwayni. Sapa punchawmi Aleluya. Qayllaykiman Diosllay. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Aleluya. Almaymi yakunayasqa kawsaq Diosmanta. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman Diosllay. Sapa punchawmi hamusaq qayllaykiman. kawayni wawqi, aleluya. Kaypim kachkan Dios Taytanchik. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Espirituykim kaypi. Aleluya. Yupaychay, yupaychay, yupaychay. Espirituykim Kaypi. Huntaykullawachkan. Chaymi ñuqa yachani. Aleluya, aleluya, aleluya. Kaypim kachkan Dios Taytanchik. Chaymi ñuqa yachani. Aleluya, yupaychay, yupaychay. Espirituykim kaypi. Rimapayawachkan. Aleluya. Espirituykim kaypi. Rimapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, aleluya. Kaypim kachkanki. Gloria a Dios, aleluya. Haykan kusikurunkichik wawqi panikuna. Gloria al Señor, aleluya. Ñuqawan kaykamalla. Wawqinchik Javier, por favor. Gloria al Señor. Mañakuy Tayta Diosta. Gracias ni Tayta Diosta. Aleluya. Haykan kusisqa. Gloria al Señor. Takiykusunchik gloria a Cristo, Tayta Diosman, tukuy sunqumanta gloria al Señor. Aleluya. Nispanchik gloria al Señor. Jesucristollaymi, gloria a Cristo, makinta churawan. Aleluya. Gloria al Señor. Jesucristollaymi, Jesucristollaymi, Jesucristollaymi makinta churawan. Jesucristollaymi, Jesucristollaymi, Jesucristollaymi makinta churawan. Mayna sumaqllañam payqa, Jesucristollaymi makinta churawan. Mayna sumaqllañam payqa, Jesucristollaymi makinta churawan. Almaytam yakunaya, almaytam yakunaya, almaytam yakunaya, atiyninmanta, imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkanmi. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Payqa kaypima, payqa kaypima, kawsachkan sunquy ukupi. Payqa kaypima, payqa kaypima, kawsachkan sunquy ukupi. Huktawan. Jesucristollaymi, Jesucristollaymi, tukuy sunqumanta. Aleluya. Jesucristollaymi, Jesucristollaymi, Jesucristollaymi makinta churawan. Mayna sumaqllañam payqa, Jesucristollaymi makinta churawan. Maytam yakunaya, almaytam yakunaya, almaytam yakunaya. Diospa atiyninmanta. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, Chuya Espiritunpas kaypi kachkaptin. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, Chuya Espiritunpas kaypi kachkaptin. Payqa kaypima, payqa kaypima, Kawsachkan sunquy ukupi. Payqa kaypima, payqa kaypima, kawsachkan sunquy ukupi. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun wichqakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Chuya Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunanpuni akllakuykuy, pim servinaykita, ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Kunanpuni akllakuykuy, pim servinaykita, ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Kunanpuni akllakuykuy, pim servinaykita, ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Amén. Gloria a Dios. Haykam servisunchik Tayta Diosta. Gloria al Señor. Ñuqawan kaykamalla, wawqinchik Humberto, gloria al Señor. Aleluya. Haykam wawqipallaykuna ñuqanchik ayllunchikwan kuska servikusun Tayta Diosta. Gloria a Dios. Takiykusunchik huk kuruta wawqipallaykuna ñam chayamuchkanna manjar. Haykam ninchik amén. Miski miski mikuy wawqipallaykuna takiykusunchik kay takita Dios Taytapaq takinta wawqipallaykuna. Diosnillayku, Señorllayku, mayna hatunmi sutikiqa. Gracias ni, aleluya. Gracias, Señor. Diosnillayku, Señorllayku, mayna hatunmi sutikiqa, tukuy kay pachapiqa, aleluya. Diosnillayku, Señorllayku, mayna hatunmi sutikiqa, tukuy kay pachapiqa, aleluya. Diosnillaymi kallpanchawan, Takiyniyta payman qispichini. Diosnillaymi kallpanchawan, takiyniytam payman qispichini. Huktawan, Diosnillayku, Señorllayku, mayna hatunmi sutikiqa, tukuy kay pachapiqa. Aleluya. Señorllayku, Diosnillayku, mayna hatunmi sutikiqa, tukuy kay pachapiqa. Aleluya. Diosnillaymi kallpanchawan, takiyniyta payman qispichini. Diosnillaymi kallpanchawan, takiyniyta payman qispichini. Warmakunapa siminmanta ñuñu. Ari wawqi-panillaykuna. Aleluya, llapallanchik yupaychasun uchuy hatun Tayta Diosta. Hasta wawakunapas, uchuychakunapas. Gloria, aleluya. Diosnillaymi kallpanchawan, takiyniyta payman qispichini. Diosnillaymi kallpanchawan, takiyniyta payman qispichini. Hanaq pachata qhawarispay inti. Gloria a Dios. Aleluya. Hanaq pachata qhawarispay inti killa chaskatapas. Ñuqapas tapukuni pitaq runa, aleluya. Diosnillaymi kallpanchawan takinita payman qispichini. Haykataq takininchikta payman qispichinchik. Huy huy alabanzaykita yupaychaynikita. Gloria a Dios. Diosnillaymi kallpanchawan takinita payman qispichini. Diosnillaymi kallpanchawan takinita payman qispichini. Takinita payman qispichini. Takinita payman qispichini. Aleluya. Gracias, Señor. Ni wawqipani. Taqllakuy, taqllakuy. Aleluya. Gracias, Señor llay. Chayaraman wawqipallaykuna Diospa qillqan uyarikunanchikpaq ñuqapa bendición. Amén. Diospa siervan. Amén. Presentaykunaypaq. Haykataq saludanchik ñapa napaykunchik wawqipallaykuna makinchikta uqariykuspanchik. Gloria a Dios. Diospa qillqanwan. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Más coro niwan. Aleluya. Amén. Gracias kachun Diosman. Chaynaqa wawqipallaykuna Diospa siervan. Amén. Aleluya. Altarman qispiykunankama huk kurutawan takiykusunchik wawqipallaykuna. Ah, kayllapi. Gloria a Dios. Haykam napaykunchik michiwaqninchik wawqipallaykuna. Gloria a Dios. Aleluya. Yupaychasqa kachun Tayta Dios. Aleluya. Amén. Chaynaqa wawqipallaykuna suyachkanchik Diospa qillqanta chaskikunanchikpaq. Gloria a Dios. Ñuqanchikwan michiwaqninchik. Gloria a Dios. Aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik. Ñañallaykuna, turallaykuna, ven. Gloria a Dios pim kawsan. Payman kachun gloria. Alabay Diosninchikta kusikuywan. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Kaymantaña nirani predicasaq nispa. Pitapas puñunay manam manam ñuqa qawayta unichu hansapakuqta. Ya? Fuego lluqsimunqa. Hurquchkankichikllachu. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna huktawan. Llaqta masinchikkunatapas Tayta Dios saminchachu. Aleluya, amén. Ya, mejor wakman risaq, ya, ya. Piñakuchkanku colaboradorkuna. Ya, kaypi kasaq, amén. Alabay Tayta Dios, alabay. Sumaqta ruwarusqaku kaypi. Allin willakuy, amén. Gloria kachun, sichu puñunki pasamusaq laduchaykiman. Microta churasqayki. Alabay Tayta Dios, ima ninam? Gloria a Dios. Gloria a Dios, gloria. Ima sumaqmi caballerokuna kachkanku. Amén, Tayta Diospa qillqanta o Tayta Diospa presencianpi alabaspanku. Amén. Kusikunchikmi, gloria al Señor. Aleluya, caballerokunawan. Kunan punchaw, fuego, amén. Aleluya. Haykataq sientenkichik Tayta Dios presencianta. Haykataq munankichik aylluykichikta Tayta Diosman apayta. Ima nirqam Josué, ñuqaqa qatikusaqmi kawsaq Diosta. Payllapaqñam ñuqaqa aylluywan mansapallaychu. Ñuqaykum decidikuniku payta servinaykupaq. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Saludaykusunchik llaqtamasinchikkunata makichaykichikwan, amén. Gloria al Señor, aleluya. Kaypi kachkan, aleluya, siervo de Dios Cecilio Janto, amén. Haykam saludankichik Cecilio Janto, Acobamba, Huancavelica. Huancavelica, gloria a Dios. Néstor Maraza, Moquegua, siervo de Dios Néstor Maraza, Félix, Félix Chuchón Chuschi, Cangallo, Ayacucho, mira, Arequipa, Dominga Chino Figueroa, amén, Kunankama kan Cusco, Arequipa, Moquegua, Cirila Ríos Espinosa, Rociela Tamani, Augusto Ichpas, Samuel Rojas, Rudy Poma, Alejandro Ruiz, Margarita Aroni, Ismaelina Yandapis. Amén. Haykam saludanchik makinchikwan. Gloria a Dios, aleluya. Kusikunchikmi imaynam llaqta masinchikkuna ñuqanchikwan. Amén. Kuyawanchik hinaspam aleluya Tayta Diosninchikpa makinpi paykunapas. Amén. Hinaspam ñuqanchikwan kuska Tayta Diosta yupaychayta munan. Amén. Achkam kachkan. Manam qillqamunkuchu, pero uyarichkanku achka. Tayta Diosmi glorificakunqa kunan. Amén. Aylluykichikwan. Amén. Cristunchik kutimunqa hinaspa ñuqanchik iñisqam iñikunanchik hinaspam gloria al Señor llaqta wasinchikwan mamanchikwan wawanchikwan qusaykiwan warmiykiwan kuska Tayta Diosta servinayki. Amén. Tayta Diosman kachun gloria. Damakunapas fuertem kachkan damakuna. Jovenkunapas gloria al Señor kunan ayunakunku, Tayta Diospa makinman churakunku. Ima allinmi chay. Saqraqa manam atinqachu almanchik suwayta ñuqanchik mañakuspa kawsaptinchik. Fuertem kananchik, ñuqanchik pruebatapas pasasunmi paypa makinpiqa. Amén. Gloria al Señor. Amén. Aleluya. Sonia, wawaykita uyway ham hamuchun, hermano. Ñawpaqman hamuy. Gloria a Jesús. Caballerokuna ñawpaqman hamuchun. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Jesús. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Aleluya. Aylluytam Diosman apasaq. Ninkichu ham. Aylluytam Diosman apasaq. Chay chayniyqa llapanchikpaqmi. Wawanchikkunapaq, mamapaq, taytapaq, responsabilidad llapanchikpaq. Manam, aleluya, mamallaykipachu ni taytallaykipachu, qampam responsabilidad. Aylluykita Tayta Diospa makinman churanayki. Amén. Saludanin visitakunatapas, pero saludanaykuychik. Amén. Tayta Dios saminchasunki niy. Kaypim kachkan Tayta Diosninchik. Kaypim Tayta Diosninchik muyuchkan. Chuya Espíritu qawachkasunki kusikuywan. Kay wasinman chayamuptinchikqa Tayta Dios kusikunmi ñuqanchikwan. Amén. Kusikunmi. Gloria al Señor, aleluya. Ninmi kaypi, hinaspaymi, Nehemías 4:14, nin kaynata, hinaspaymi, aleluya, mancharisqallaña kasqankuta qawarispay, llapa kamachikuykunatawan achka riqsisqa runakunata hinaspa llapa runakunata kaynata nirqani. Ama paykunataqa manchakuychikchu. Diosninchikpa ancha atiyniyuq kasqantayá yuyariychik. Chaynaqa aylluykichik, churikichikkuna, warmikichik hinaspa wasikichikraykum, aleluya, qamkuna peleaychik. Peleaychik. Papallay Diosllay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza, Taytallay. Qaway kay wawaykikunata, papay. Qaway kay aylluykikunata. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Salvay kunan, Taytay, quechua rimaqkunata. Qam yachanki imayna ayllukuna kasqanta, Taytay. Imayna wasin kasqanta, imayna matrimonio kasqanta, imayna wawankuna kasqanta. Taytay, kaypim kachkaniku, qellqayki uyarinaykupaq. Y releve yashay, aleluya. Aleluya, alabay Tayta Diosta, rimapayay Tayta Diosta. Laduykipim kachkan Tayta Dios. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gracias, Taytallay. Gracias, Papallay. Amén. Gloria al Señor. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Kaypim kachkan, huk tiyachaykuychik, tiyachaykuychik. Aleluya. Amén. Huk llaqtam kachkan mancharisqallaña. Hayka ayllukunach kachkan mancharisqallaña. Mancharisqallaña. Imatam nichkanku? Yaw, wañuruspayqa maytataq risaq. Kay wawayqa imaynataq kawsanqa. Imaynataq viday kanqa kay? Aleluya, mana allin yachaspachu wawayta huklawman apasaq imaynataq kanqa. Gloria a Dios, aleluya. Mancharisqallaña, mana kanchu confianza Tayta Diospi. Hinaspapas pensamientonkuna negativo, negativo, aleluya. Gloria al Señor, mana kanchu hatun iñiy. Chaymi kaypi kachkan Nehemías. Amén, huk nación ayllukunawan, achka aylluwan kachkan, kachkan pay. Hinaspan guerrapi kachkasqaku. Ña guerrata, aleluya, contrario, amén, runakuna ganarusqaña. Amén. Aleluya. Hinaspa llaqtaqa manchayllaña manchachkasqaku. Nirqakuchiki wañuchiwasunchiki. Kunanqa imaynataq vidanchik kanqa, imaynam ñuqanchikpas kay pachapi peleachkanchik aychanchikwan, peleachkanchik munduwan, peleachkanchik Satanás saqrawan. Amén. Peleachkanchik, Señor reprenda. Pero imaynanpitaq peleachkanchik? Qam derecho sayachkanki, firme sayachkanki, Cristopa makinpi. Pay roca, roca hina. Paypim ñuqanchik sayananchik, paypim suyananchik, paytam qatikunanchik. Entonces kay llaqta yacharqa ya, amén, aleluya, yacharqa, gloria a Jesús, pi qatikunantapas yacharqa. Tayta Diosta kasukunantapas yacharqa, pero mana kasukurqakuchu, pero mana qatirqakuchu, mana uyariyta munarqakuchu. Chayrayku hamurqa enemigo. Satanasqa hamunqa vidaykiman, aylluykiman, mana Tayta Diosta, Tayta Diospa munasqanta ruwayta munaptiyki. Kaypim kachkan achkallaña wak redes sociales ukupi. Amén. Mana anchatachu Tayta Diosta uyarichkanku. Ña religiosoña paykunaqa. Ña kaytam ruwana hinas chayllataña ruwan. Pero mana kanchu ayuno, mana kanchu oración, mana kanchu weje. Wata wataña mana wejilla kanchu, no hay lenguas, mana kanchu danza, nada. Muertos. Pero hamurunqa saqra hinaspam qamta aysarusunkiman munduman. Manaraq chay chayamuchkaptinmi qam Tayta Diosta hayakunayki. Mana chayraq chayamuchkaptinmi qam Tayta Diospa makinman churakunayki. Hinaspaykim ninayki imaynam kay, aleluya, gloria al Señor, kay tema nisqanchik, gloria a Jesús, ayllunchikraykum batallananchik, peleananchik saqrawan. Saqra nisunki kaykamallaña, Satanás nisunki amaña riychu temploman, amaña orakuychu, chaynallaña kay, amaña predicaychu, concubinatopi kachkanki, amaña casarakuychu, allinllam chaypas, chayllapi, chayllapi, hinalla, hinalla, sichu qam chaynalla kanki, imam pasanqa? Satanás, aleluya, separasunki warmiykimanta, aylluykimanta, waqachinki wawaykikunata, waqachinki, aleluya, aylluykita, Satanasñataq kusikunqa. Satanasqa ñakarichiwaspanchikmi pay kusikun. Satanasqa mana allinqa mana allinllatam ruwan. Chaytam ruwarurqa kay Israel llaqtawan. Pero gracias kachun Tayta Diosman, Tayta Dios uqariykurqa huk runata Nehemías sutiyuqta. Paymi nirqa ama manchakuychikchu. Ama manchakuychikchu. Ama manchakuychu. Imamantataq manchakuchkanki? Imataq qampa problemayki? Quechua rimaqkuna. Mam ñuqanchikpa manchakunanchikchu. ¿Sabes imarayku mana manchakunanchikchu? Kaypim nin, aleluya, Diosninchikqa ancha atiyniyuqmi. Pero pipaqtaq Tayta Dios ancha atiyniyuq? Kasukuqkunapaq. Tayta Diospa makinpi kawsaqkunapaq. Ale, manam atiyniyuqchu rebelde warmipaq, rebelde qaripaq. Manam atiyniyuqchu munaysapa, aleluya, utaq amén, yachaysapa, yachayniyuq kayta, o sea, castellanupi quieren ser, amén, kikillanku, kikillanku, imayna nichwan, el que se hace sus cosas, ¿no? Sin consultar con Dios. Ajá, payllamanta imatapas ruwan. Payllamanta ima. Kaynam, kaynam. Ah, chaynachik. Pero imanintaq Dios? Imanintaq Dios? Chaynachu manachu. Chaymi ñuqanchik sayananchik Tayta Diospa makinpi kawsaspaqa. Imanintaq Dios kaymanta? Allinchu kay ruwasqay icha manachu? Gloria a Dios. Tayta Dios llumpayawanchik. Entonces sichu qam entiendenki, yuyaymananki, ninki, manam allinchu ruwasqay. Imata ruwanayki? Wanakunayki. Riqsinayki mana allin kasqanta ruwasqaykita. Sichu hinalla siguinki, imam pasanqa? Tuñichinkim aylluykita, tuñichinkim vidaykita, wawaykita, warmiykita, o qusaykita, wawaykita. A veces problema qhari o warmi o wawakuna. Pero chaymi, aleluya, aleluya, kay, kay nin, amén, o Josué nirqa, ñuqaqa aylluywan. Hinaspa kaypi caballerokunapa churanku. Aylluywanmi aylluytam apasaq. Maymanmi apanki aylluykita? Maymanmi apanki? Tayta Diospa makinman. Imaynam kay Nehemías nirqa, aleluya, allinmi apasun ayllunchikta Tayta Diospa makinman. Pero Tayta Diospa makinman apanapaqqa peleanayki. Piwan? Aychaykiwan, kikiykiwan, kikiykim, aleluya, kan sunquykipi, amén. Kay rebeldía hina, mana munankichu Tayta Dios nisusqaykita. Pero kaypiqa victoriata hapisun Tayta Diospa nisqanman hina purispanchikmi. Mana chayna kaspaqa mana punim. Haykam amén ninkichik? Alabay Tayta Diosta. Alabay, alabay, alabay masta, masta, masta. Alabay, alabay. Alabay, alabay, alabay. Gloria a Dios. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria a Dios. Ñañaykuna entiendenanchikmi kay mundopim kachkanchik llumpay batallapi. Batallam kachkan. Manchakuykunam chayamuchkan. Pero yuyarinanchikmi, gloria al Señor, Tayta Dioswanqa hatun victoriapim kawsasun. Mama qunqasunchu Tayta Diosninchik hatun kasqanta, atiyniyuq kasqanta. Aleluya. Chaymi nirqa Nehemías, churiykichikkunarayku, warmiykichikrayku, wasiykichikrayku, qamkunam peleanaykichik. Enemigoqa hamuchkan sapa punchaw. Imam huk enemigo? Huk enemigo falta de amor a Dios. Mana kuyankichu Tayta Diosta chiqapuni. Huk enemigo mana kanchu amor a la oración. Mana gustasunkichu ayuno, gustasunkichu oración, gustasunkichu, amén, aires libres, gustasunkichu consagración, mana gustasunkichu chuya kawsay. Hayk'ataq gustasunkichik chuya kawsay? Gloria a Dios. Entonces ese es otro enemigo. Gloria a Jesús. Sichu qam chayta vencenki, mañakunki, chiqapuni qam ninki, kachkaniku ñuqayku, aleluya, wasiywan lliw chuya kawsaypi, ñuqaykuqa kuyanakuspan purichkaniku, ñuqaykuqa gloria al Señor, aleluya. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Chaymi ñuqanchik qawananchik. Amén. Chaymi paykuna chay llaqtapi karqa huk muro, hatun muro, aleluya. Ama pipas yaykumunanpaq. Amén. Wak Jerusalén, wak Israel llaqtapi. Kaypi kachkarqa llaqta, pero pirqasqa hatun muro. Cristianokunapa vidanpipas Tayta Dios churan hatun muruta. Kuyaqninkunapa, amén, cercan. Cercan ama Satanás yaykumunanpaq. Chaymi ñuqanchik batallananchik Tayta Dioswan allin kawsananchik. Ñuqanchikmi, aleluya, favorecewasunchik Tayta Dios payta qatikuptinchik. Sichu mana qatikusunchu, munasqanchikman hina purisun, manam kanqachu bendición. Hamunanki aylluykita, Tayta Diosman apayta, wiñay kawsayman apayta, chuya vidaman apayta, chayqa manam gratisllachu, manam. Manam temploman sapa punchaw hamuspaykichu chayta ganakunki. Chaytaqa ganakunki allin testimoniowan, aylluykipa ukunpi. Alli esposa, alli esposa, alli wawa. Amén. Manam problema kawaqchu. Amén. Aleluya. Wawakuna ya adolescente, jovenchakunaña mana kasukunchu tayta mamanta. Manam chaynaqa kanmanñachu. Qanmi ninayki ñuqaqa peleasaqmi, ñuqaqa apasaqmi ñawpaqman tayta mamayta, Tayta Diospa makinpi. Chaymi ñuqa mañakusaq, chaymi ñuqa, gloria al Señor, aleluya, mañakusaq. Haykam kuyankichik wawaykichikta. Amén. Entonces, qam ruwanayki, imaynam ruwarqa Nehemías muro, qam ruwanayki chay murota. Chay murom respaldo, respaldo. Maypitaq hamun respaldo? En la oración. Maypi hamun respaldo? Alabay Tayta Diosta. Respaldo. Qamkuna respaldankichik mañakuspa, batallaspa, entonces allinmi kanqa. Apankim ñawpaqman, apankim ñawpaqman. Sutiriqsiyllam ñañallay, allin kawsaqkuna. Sutiriqsiyllam. Aleluya. Amén. Ayllunku kachkan. Amén. Tayta maman, Tayta Dios alabaspa. Cultuman hamunku, alabaq, esposanpas alabaq, esposonpas alabaq, wawankunapas kusisqa. Amén. Chaymi Señorninchik Jesucristo ejemplota qurqa sunqumanta, sunqumanta, allin kaymanta. Gloria al Señor. Kanchu, ¿hay poder en la oración o no hay poder? Alabay Tayta Diosta. Caballerokuna qawanakuychik, ya? Qawanakuychik, hinaspayki rikchachinakuychik. Qamkunapas. Gloria a Jesús. Ninmi Tayta Diospa qillqan Mateo 21, 35, 37, kaynatam nin. Allin ruwaq runaqa allin kaqkunatam sunqunpi waqaychaspanmi, aleluya, allinllata riman. Mana allin runañataqmi sunqunpi mana allin, mana allin kasqan kasqanrayku llutankunata riman. Juicio punchawpim tukuy mana allinkuna rimasqaykimanta cuentata qunkichik. Amén. Rimasqaykiman hinam pampachasqapas otaq condenasqapas kanki. Gloria a Dios. Mateo 12, 35, 37. Imamantam ruwachkan? Imamantam ruwachkan? Allin ruwaq runamanta. Allin ruwaq. Gloria a Dios. Allinman purin. Allinta riman. Allinta. Kuyan warminta. Allinman. Gloria al Señor. Chay allin runaqa allintam riman. Allintam sirvin Tayta Diosta. Kuyanmi Tayta Diosta. Hay temor de Dios. Aleluya. Pero mana allin runaqa manas allintapas rimanchu. Manas kuyanchu Tayta Diostapas. Manas ni kuyanchu esposantapas. Ale mana kanchu. Hinaspapas mana takanchu warminta. Pero siminwan siminwan fusilaron. Fusilaron siminwan. Takaykichu. Man takaykichu qamtaqa. Pero simiykiwan fusilarunki. Ah, chay mana allinchu, mana allin sunquyuq kanki. Chay siminchiktas aguanta, aguantana, allinta rimana. Chay siminchikwansi ñuqanchik kasunchik condenasqa o premiasqa. Imatataq rimanki? De toda palabra ociosa daréis cuenta a Dios. Ninki esposaykita, Valenkichu imapaqpas. Haykataq nirankichik esposaykichik chayna. Imata valenki? Chay palabra ociosa. Nanachinki. Nanachinki sunqunta. Kayna qam culpayuq kanki, qam, qam, qam. Waqachinki. Cuentatas qunki. Chay riqsikun mana allin runa kasqaykita. Sichu qam kawaq alli runa, entonces simiyki kanman miski. Warmiyki kusikunman. Kusikunman simiykiwan. Ganawaq corazonninta, sunqunta, ganawaq almanta. Gloria a Dios. Chaykunata yachachiwanchik Tayta Dios, porque chaynaspam apasun Tayta Diosta, kay vidanchikta Tayta Diosman apasun, ayllunchikta Tayta Diosman. Sunquykim valen. Amén. Imam kan sunqunchikpi chaymi. Imam chay? Brotamun iman quechuapi? Lluqsimunqa. Lluqsimunqa hawaman ima sunquykipi kasqa. Ima sunquykipi? Tayta Dios lluqsimunqa, gloria a Dios. Aleluya, Tayta. Aleluya. Manam lluqsimunqachu fusil, veneno. Veneno kan a veces sunqupi. Veneno. Aleluya, wañurachin. Wawatapas inservible. Mana valiq warma. Ah! Tayta Dios qawamuchkan. Tayta Dios qawamuchkan. Chaynaqa manam atiwaqchu aylluykita Tayta Diosman apayta. Ma atiwaqchu salvayta. Sichu qam aguantakunki aychaykita luchanki, batallanki chay aychawan, chay hamunqa chay piñakuy ninki, poder en la sangre, ma ñuqa chayta rimaymanchu. Papallay aguantakusaq, taytay wischuy kay saqrata vidaymanta, yachanaykim vidaykim, aleluya, pim dominachkan? Satanás chayna rimaptiykiqa. Pero si mana chaynatachu rimanki, simiyki miski simi, simiyki yachachinki, pacienciakun simiyki, esposaykipaq, wawaykikunapaq, entonces pitaq dominachkasunki? Tayta Dios. Santo Espíritu, haykam alabankichik Tayta Diosman. Gloria a Dios. Chaymi qam yachanki ima sunquykipi kasqanta. O allin warmichu kanki, allin qharichu, ima kanki qam. Imam kanki qam. Amén. Yanqata qam kawaq iskay yuyaq. Apasaq aylluyta, pero imaynam kachkanki? Imaynam kanki, mapay? Qam yachakunki. Amén. Entonces, Tayta Diosqa yachanyá sunqunchikta. Amén. Proverbiospas nin kaynata. Proverbios capítulo 3:3. Kuyapayakuytam. Kuyapayakuytawan chiqap kaytaqa amayá haykapipas saqiruychu. Kuyapayakuyta, la verdad, chiqap kayta. Amén. Ama saqiruychu. Kullarta hina wallqarukuy, tablapi hina sunquykipi qillqaruy. Imatam qillqanki? Kuyapayakuyta, chiqap rimayta. Chiqap. Kuyapayakuy. Kuyapayakuy. Gloria al Señor. Sichu hamurunqa vidaykiman mana allin, manam kanqachu kuyapayakuy. Amén. Huk historiam kachkan. Maypitaq, amén, aleluya, ayllukuna huchapakun. Maymantataq qallarin hucha ñañaykuna. Maymantam qallarin, maypitaq qallarin hucha, pecado, maymantam wasiykimanta, del matrimonio. Imaynam qallariyninpi Adán y Eva kusisqallaña karqaku, manaraq Satanaswan parlaspa. Tayta Diosta kasukurqaku, Tayta Dioswan rimaqku. Paykuna niq añachallaw kayta quykuwanchik Tayta Dios. Mikuyninpas, wayrapas suma-sumaqllaña, intipas. Imaynaraq vidan karqa paykunapa. Pero imataq pasarurqa? Eva lluqsiykurqa. Satanaswan parlayta qallaykurqa. Tayta Dios nirqa, imaynam qamtapas nisunki aylluykipi, aleluya, ama Qam kaychu, mana allin runa, kay allin runa, alli warmi kay. Ama simiykiwan millayta rimaychu, cuentapim apasaq. Tayta Dios qillqachkan. Qillqachkan imakuna rimasqanchikta, imakuna ruwasqanchikta. Qillqachkan maypi? Kan libro, chaypim qillqachkan. Amén. Entonces paykuna rimarqa Tayta Dioswan Adán y Eva niykurqa qawaychik, qamkunaman entregaykuchik mata, kayta qamkuna kusisqa kawsanaykichikpaq. Qamkunaqa, pero kayllatam ama ama mikunkichikchu, kay sachallam kachkan qamkuna. Chaymantaqa llapanta qamkunapaq. Arí, papay, arí, arí, nirqakuya. Arí, payman. Kayqa achka kachkan mikunaykupaq. Amén. Kachkarqaku kusisqallaña, kuyanakuspanku. Manaraq hucha chayamuptinqa kanmi suma-sumaq kuyakuy. Yachanaykichikmi qam hucham llakichisunki, hucham rabiachisunki. Aleluya. Pero mana huchaykipi kaptinqa suma-sumaqmi matrimoniokunapas kuyapayanakunku sumaqllaña. Pero chay Eva lluqsiramusqanrayku, Satanaswan parlarusqanraykum cambiarqa sunqunpas imanpas. Adán, Tayta Dios quykurqa warmita, ima nirqam? Imaynam Tayta Dios qamman quykusurqanki warmita, ima nirankitaq? Gracias, Taytay. Gracias kay warmi quwasqaykiman. Kay warmiqa ma merecenichu quykuwanki, imayna kayna warmitaqa. Papallay, gracias, gracias. Haykam nirankichik? Hinallachu nichkanki gracias nispa? ¿Ah? Abisninqa rabiachiwan nichkankira. Gloria a Jesús. Entonces, pero imam pasarqa? Eva tentaykurqa. Pero chaymanta demonio yaykurusqa. Maypim kachkanki Adán? Maypitaq kachkanki Adán? ¿Sabes imata contestarqa? Kay warmi quwasqaykim kay quykuwan. Porque sabes imam pasarqa? Uyari, uyari, uyari. Manam puñuchkankichikñachu. ¿Sabes imam pasarqa? ¿Sabes imam pasarqa? Aleluya. Manaraq huchamuchkaptin, paykuna kusisqallaña kuyanakuspanku, pero huchamurun, Adán manchakuyta qallarin. Manchakuyta. Hinaspa, ay, ima kay kay halallachu kachkasqanichu. Manchakuyta qallarin. Hucha hamuptinmi manchakuykunapas chayamun. Chaymi tapuykurqa Tayta Dios, Adán. Yachachkarqa imayna pay kasqanta, porque ñuqanchiktam Tayta Dios unanchawarqanchik librita, librita. Amén. Decidikunanchikpaq allinman o mana allinman. Entonces ña yachachirqaña ya Adantawan Evata. Niykurqa, Adán, maypitaq kachkanki Adán? Piña piñallaña, manañam karqachu chay qhari, Tayta Dios wawan qhari, taytay, amén, arí, arí, ni manaña. Ha, imata munanki? Maypim kachkanki? Huchaparukurankichu? Arí, kay warmi qam quwasqaykimiki kayta huchaman aparuwan. Kay warmin culpayuq, qamina igualchalla. Mana kay warmiwan casaraspaqa vida hukmin kanman kara. Amén. Qamkunaqa mana wakinkuna, wakinkuna. Qamkunaqa feliz kachkankichik, aw? Amén niychikyá. Amén, más o menos. Imayna ah, qampaqmi kay palabra, poder en la sangre de Cristo. Ama mikuchaychikchu kunan. Ama cenata quychikchu kaykunaman. Ah, manañachu kuyawankichu? Mana, mana, es. Broma, broma, broma. Entonces, hucham llakichin runata, waqachin runata. Pero chayna kachkaspapas Tayta Dios yanapayta munawanchik. Chayna kaspapas munan qam bendición wasiykipi kanaykita. Peleanaykita, peleananchikta. Ñuqanchik peleachkanchik quechuakuna llaqtapaq. Chaynachu manachu? Ñuqa peleachkani. Imaynataq takanakuchkani saqrawan. Saqra nin, amaña quechua predicaychu. Kay redespi ñuqanchik lluqsichkanchik redes sociales. Achka uyarichkan Brayta, maña, amén, saludasun Bray llaqtata, Cusco, Andahuaylas, chaykuna. Wakinkuna religiosollaña. Ya, templota ruwarunchik. Ñaw kaypiña kachkanchik. Kusisqaña. Pero allinchu kachkan Tayta Diospa qayllanpi sunqun vidan imaynaya kachkan. Chaymi Tayta Dios nin, ñuqanchikqa chiqappuni hanaq pachaman chayananchikpaq llapachallanchik, aleluya, peleananchik. Peleananchik saqrawan, aychawan, mana allinwan. Tayta Diospa makinpi kawsananchik. Ama piñakuspa, wakinkunam piñakunku. Piwan piñakunku? Tayta Dioswan. Imanasqam kay pasawan? Imanasqa? Qamchik yachakunki pay imayna imanasqa. Yachanchikmi imanasqa hamusqan vidanchikman. Amén. Chaymi hucha lluqsimun del matrimonio. Todo problema viene desde el matrimonio a los niños. ¿Y dónde está la solución? En el matrimonio. Chay matrimonioykipim hayakunayki Tayta Diosta. Chaymi importante hamunman kayman esposa y esposo. Esposawan esposontin. Imana sapallanku hamunku wakinkuna. Llakim chay. Imataq pitaq chayta ruwachkan? Satanás mana allin. Saqra mana allin. Compañasuyta munankichu qusayki? Quejakuy Tayta Diosman. Quejakuy naspayki niy taytay apamuy qusayta. Iskayniyku rusaqku. Maymanpas kuska purisaqku. Allinmi chay kuska puri. Pero sichu qusayki manaña munanchu, sapallayki batallay qusaykipaq, wawaykipaq. Kaypipas qamkuna kankichik, warmiykichik mana hamuyta munanchu, entonces sapallaykichik batallaychik. Pero batallaychik. Tayta Diosman willakuychik. Paymi ñawpaqman apasunki. Paymi yanapasunki, victoriata qusunki, aylluykiwan kuska hanaq pachaman chayanaykipaq. Chayayta munankichu? Alabay Tayta Dios, alabay. Ñuqallayqa apasaqmi, apasaqmi, gloria al Señor, nirqa Nehemías, o yachachirqa wakinman. Ama, ama qamkuna llakikuychikchu. Yuyariychik, yuyariychik nirqa. Diosninchikqa hatunmi, atiyniyuqmi. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaymi ñañaykuna qam qawanayki aylluykita, warmiykita, qusaykita. Haykam hamurusaqman sitioykiman. Amén. Qawanayki. Aleluya. Matrimoniokuna. Wawaykiqa manaña Tayta Diosta qatikuyta munanchu. Ima llakiraq chay. Qué triste, amén. Wawaykuna mana munanchu Tayta Diosman riyta, wasinman chayayta, Tayta Dios, Tayta Dios alabayta, sirviyta munanchu. Pitataq sirviyta munan entonces? Chaynaqa pimantaq riyta munan? Munduman entonces. Tusuykunaman, aychaman. Amén. Quechuapi mana ancha lluqsinchu kay, amén, pornografías. Amén. Malas costumbres, malas amigas, malos amigos. Si qampa kanqa mal amigo, mala amiga, ya estás fracasado ya. Yachananchikmi piwan parlayta sapa punchaw. Yanqataq Eva hina qam parlachkawaq Satanaswan. Mal amigo. Amén. Kan amigokuna. Ama chayllapi chayllapi. Ama ukuman yaykuychu. Imapaq? Ah, nichkankutaq construinqaku templota imaynata kanqa chay. Si mana hamunankichu, pierde la bendición. Pero sichu hamunanki, qué maravilla, qué bendición. Amén. Así que ñañallay, imaynan saqra ataquita churamurqa qallariymanta, oh? Maypi? En un matrimonio. Chaymi ataque hamun matrimonioman. Amén. Matrimonioykiman. Qam yachay chayta, hinaspayki mañakuy, saqrata wischuy, tuta horas hatarispaykipas, Taytay, manam ñuqa munanichu saqra vidayman hamunanta. Aleluya. Chay qam, qam matrimonio kanja, gloria al Señor, Tayta Diospa makinpi, entonces, aleluya, Manam Satanasqa atimunqachu, porque qam churarunki perqata. Chay perqam presencia de Dios. Chay perqam, aleluya, Tayta Dios kaptinqa Satanasqa atimunmanchu wasiykiman ni sunquykiman. Chaymi pirqanayki, Cristota qayakunayki, palabranta leeykunayki. Aleluya. Chaymi esposaykiwanpas parlanayki wawaykikunarayku. A ver, ñuqa llakisqata qawani warmikunata, casada warmita. Llakisqata qawani. Ñuqa nini, imaynaraq matrimonion kay pobre wawapa. Llakisqata. Hinaspa hamuy kayman qayani. Imam pasasunki qan? Ñuqam trabajani, esposoy mana quwanchu, kaytam ruwanay, hinaspapas manam rimapayawanchu, upay upam purin, upay upa, upay upa mana simiyuq hinam purin. Aleluya. Manam yanapawanchu imapaqpas. Para nada sirve. Ni para apoyo espiritual, ni apoyo económico, ni apoyo moral, ni nada. Imata ruwanaykichik qamkuna kanaykichik apoyo espiritual, apoyo moral, apoyo económico. Fuerte kanaykichik qarikuna. Amén. Esposaykichik ninan esposoymi. Paymi Juanja, paymi, paymi. Aleluya. Tayta Diospi confiakuspaqa atisunmi ñañaykuna. Tayta Dios makinpi kaspaqa Tayta Diosmi yanapasunki. Payta kasukuptiykiqa kanqam bendición. Ima bendición espiritual. Yachay, kuyakuy. A veces nin mana qullqillachu, qullqillachu, sino la bonita palabra. Amén. Qué bonito. O qarikuna riman miskita. Allinchu miskita rimaptinku. Haykataq miskita rimapayasunkichik. Ya yachanaykichikñam, miskita. Kaykuna puñuyta qallarin. Gloria a Dios. Imata nichkaykichik? Haykam miskita rimapayanki? A veces, a veces, cuando está rica la comida. Gloria a Dios. No, hermanos. Importante. Chay palabra. Imayna rimayniyki. Imayna qawakuyniyki. Amén. Milla milla qawaykunki. Ay, chachao. Amén. Chaytas cuidakunaykiya. Ñawinchikpas. Expresión es lenguaje. El ojo es lenguaje. Lenguaje chaypas. Wawaykita ninki, wawallay, kunan yanapaykuway. Imata ruwasaq? Yanukunkin kunan. Ha? Yanukusaq. Ay, ruwakunaymi, ruwakunaymi. Chayna wawakuna kan contestakun. Pero kay jovenkunaqa manam chaynachu. Ama rabiachiwaychu. Esa familia ya hay problemas ya. Ya no puede haber el cerco de Dios. Porque chay ukupi kachkan un demonio. Wanakuna wawaykichikta wanakunaykichik, apamunaykichik, mañakunaykichik devocional. Aleluya, año de la familia. Hay que luchar lunes, día de la familia. Ñuqa niykichikman martes, miércoles, jueves, sábado, sapa punchaw. Día de la familia. Lunes, día de la familia. Wawakunapas nin, hoy lunes, día de la familia. Martes no, martes no. Miércoles no, lunes no más. No. Todos los días día de la familia. Dios está en la familia. Sapa punchawmi, sapa punchawmi. Quizás lunes es más libertad porque mana kanchu culto. Pero qamkunaqa munasqaykichik rinkichik a veces nin. Wakinnikichik templo cultomanpas no van al anexo nada. Imataya ruwankichik? ¿Qué hacen cuando van al anexo? Peleachkankichik warmaykichik. O están sacando cuenta, ¿no? La plata. Plata, haykañataq kachkan kay. Ya faltaruwasun, prestakusun kay. Chayna purichkankichik, mana chaynachu purina. Cristianokunaqa manan. Cristianokunaqa hay este problema espiritual. Mañakusunchik. Wawanchikta parlasunchik. Iman pasachkan. Saqrata sarusunchik. Mañakusunchik. Amén. Perqasunchik. Saqrama yaykuchunchu wawanchikpa sunqunman. Amén. Wakin warmikuna kachkan resentida. Mana rimanchu. Amén. Ñuqa chay warmi niwara ñuqata kay kay mana rimapayawanchu ni quratqunchu. Qayaykuni qusanta. Hamuy papay hamuy. Kaymi nin kay ciertochu chay. Ciertochu qam mana qunkichu, llamkachinki, wawatapas pay atienden, qam imatapas rurayta munankichu. Sabes ima ninmi kay hermano? Hermano, ah? Ciertom chay nispa. Sincero, ciertom chay. Imanas chayta ruwanki? Mana cuentata qukuranichu. Manachu allin chay? Ñuqa piensarqani maskasaq tayta Dios, mas pay warmiqa. Mana, yanapanayki. Sabes ima ninmi kay kay es matrimonio joven. Yaqam qunqurinpas. Hinaspa mañakun, perdóname. Amor, perdonaykuway, castellanopi. Kunan rikuni wawachantinña qipapi yanapachkanña. Qué bonito cuando reconoce el mana allin kasqanta reconoceyku. Esposanqa ya respiro hondo. Pero si le sigue así, así, muere rápido. ¿Para qué ser cristiana? Ese es egoísta, paylla munan, paylla munan, apamuwanchu ni templomanpas, me deja con toda la carga con los niños. Ya encárgate, encárgate. Chaynachu kanman esposokuna. Eso no agradan a Dios. Es horrible. Los dos tienen que luchar. Los dos tienen que pelear. Aleluya, amén. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Haykam alabankichik Tayta Dios. Gloria a Dios. Chaymi qamkuna qawanaykichik ñawiykichikwan maypim fallo kachkan. Pero ama kachunchu desánimo. Nehemías nirqa ama manchakuychu, arí guerram kachkan. Hay mucha guerra, están asustados. Capaz kay wawayqa kanqa o kay mamayqa borrachum, borracha mamay. Kay mamayqa takanakuchkan. Kay wawayqa drogakuchkan. Kay wawayqa mana munanchu ni Tayta Diosta. Infiernoman chayanqa, manchakuchkanki. Utaq ñuqapas quizás ninki qam. Mama kaspayki ñuqapas taytay ñuqa culpayuqchu kani, Satanás nisunki, arí, qammi culpayuq, qammi culpayuq. Mana qam culpayuqchu kanki. Paykunaqa machu, si kanqaku ya mayor de edad, decidikunanku allinta. Pero sichu qam karqanki, qam aparqanki munduman, porque mana riqsirqankichu Tayta Diosta, entonces ninayki papallay, qam riqsiwanki. Qam yachanki. Aleluya, salvay kay wawayta. Pero hamun manchakuy. Haykam tayta mamakuna kan wawankuna drogadicto. Hinaspa suwanku qullqinta. Imatapas apakunku. Ese sí es una desgracia. Pero ñuqanchikqa mana chaynachu ayllunchik. Amén. Puede haber problema espiritual, pero hay esperanza. Kachkanmi hatun esperanza. Tayta Diosninchikmi hatun. Tayta Diosninchikmi kawsan. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Salmo 46 ninmi Diosmi pakaykuwaqninchikqa mana allinmanta Tayta Dios pakaykuwanchik. Payllam kallpanchawaqninchikpas, paymi sasachakuyninchikmanta yanapawaqninchik. Chayraykum kay pachapi, aleluya, chay kay pacha kuyuptinpas, si hay terremoto, ¿no? Hay temblor, Tayta Diosmi. Tayta Diosmi, gloria a Dios, aleluya. Lamar quchapa chawpinmanña urqukuna wichiptinpas manam manchakusunchu. Lamar quchaña qapariywan llimpamuptinpas manam manchakusunchu. Lamar qucha lluqsimuptin urqukuna katakataptinpas manam manchakusunchu. Aquí hay confianza, ¿no? Mucha confianza. Tayta Diosninchikmi yanapawanchik. Payman kachun gloria. Ima confianzam, ima sumaqmi Tayta Diospi hapipakuy. Aleluya. Sapa punchawmi ninku, wakinkuna ninku, yaw, hamunqa terremoto Perú. Pero ñuqanchik manchakunchikchu. Tayta Diospa makinpi kachkanchik. Tayta Diospa makinpi kachkanchik. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Así que ñañallay, aleluya, Salmo 10, 17. Dios taytallay, qamqa uchuychakuqkunapa mañakuynintam uyarinki. Uyariykuspam paykunata kallpanchanki. Gloria kachun taytanchikman. Amén. Kay, kay salmista yacharqa humildekunam Tayta Dios uyarin. Orgullosokunata manam uyarinchu. ¿Sabes pim orgulloso? Satanás. Chaymi ñuqanchik cuidakunanchik orgullomanta. Ama nisunchu orgulloymi, orgulloymi. Mundanokuna nin orgullo, orgulloymi, kayna, millay Tayta Diosta piñachinku. Ñuqanchikqa kananchik, amén, humildes. Amén. Tayta Dios, amén. Humildekunapa sunqunpas huklaya. Manam orgullosokunapa sunqunqa millaymi. Orgullosokunaqa Tayta Diosmantapas uyariyta munankuchu. Pero hinallam rimapayananchik. Orgullosokunaqa manam, aleluya, Tayta Diospa qayllanpi humillakuyta munankuchu. Imanasqa ninku. Pitaq Dios ninku. Pero Tayta Dios chayna kachkaptin hinalla suyan, hinalla suyan. Espera que se arrepienta, que cambie, cambiananta munan. Imaynaraq cambiarunman. Pero imaynachiki Tayta Diospa llumpay kuyakuynin. Demasiado amor para la gente. Amén. Pero ñuqanchik yachanchik, orgullosotaqa Tayta Dios mana munanchu. Gloria kachun Tayta Dios. Amén. Gloria a Dios. Entonces, Tayta Dios en el Salmo 127.3 niwanchik, Tayta Diospa herencian quwasqanchikmi wawanchikkunaqa, wawachurinchikkunaqa. Tayta Diospa sumaq kaykuy, sumaq kuyakuy quwasqanchikmi warmimanta nacimuqa. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Pipitaq wawanchikkuna huk regalo nin. Wawanchikkuna, aleluya, herencia. Allinchu chay herencia, imaynam chay herenciayki? Imayna chay herenciayki? ¿Es bendición? Debe ser bendición. Muchas veces no es bendición. Imarayku, chay wawakuna le dan el corazón al diablo, que el Señor lo reprenda. Hacen llorar a papá, a mamá, waqachinku, orgullosos. Pinqakunku tayta mamanmanta. Pinqakunku. Mana mamaychu, manam taytaychu. Pero si es herencia, un regalo, humilde kaptinpas, gloria al Señor, Tayta Dios, humilde kaptinpas, aleluya. Humilde kaptin ya Tayta Dios kuyan. Mana humilde kaptinqa suyachkan, suyachkan. Salmo 127.3. Chaymi qam escudriñanayki palabrata. Tayta voluntadnin wawaykikuna bendición kananta. Allinta uyway wawaykikunata. Maypim allinta uywanki? Tayta Diospa wasinpi. Amén. Wawachakuna, llullu wawachakuna, ellos no son carga, son una bendición. Pikunataq carga? Esos hijos que no mana kasukunkuchu tayta mamanta. Pasakusaqmi, ripusaqmi, pasakunku. Huchaman yayku. Ya eso es cosa de ellos. Manañam cuentata qunkichu chay runakunamanta, chay wawakunamanta. Tu responsabilidad de los menores. Amén. Kanan Perú llaqtapi kan, amén, mayor de edad de los 18, donde tienen su DNI de ciudadano. Ya son responsables. Si munanqaku imaynatapas, amam ninkichu, ay, ñuqa kay waway tayta Dios castigawanqa, manam castigasunkichu. Mana, qamqa mañakuylla mañakuy, confiakuy Tayta Diospi. Paymi responsable vidanmanta. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Haykam amén ninkichik ñañaykuna. Alabay Tayta Diosta, alabay. Tayta Diosmi hatun Dios. Amén. Aleluya. Imaynam Tayta Dios munan ayllunchik muru chuyananchikta. Poner un muro, poner respaldo, la oración. Amén. Esa es responsabilidad de cada uno. Llapallanchik, tayta mama, wawakuna, hay que orar, hay que orar. Chaymi nin Jeremías 15:20, kay runakunapaqmi qamta churayki broncemanta perqata hina. Contraykipim peleanqaku, ichaqa manam vencesunkichu. Ñuqam qanwan kachkani salvanaypaq hinaspa libranaypaq. Ñuqa Tayta Diosmi chaynata nini. Qué hermoso. Imaynam ejemplo kanqa. Pay peleanqa qanwan, pero manam vencesunkichu. Ñuqam qanwan kachkani. Aleluya. Salvanaypaq, libranaypaq. Tayta Diosmi nin chayta. Gloria a Dios. Tayta Diosmi nin chayta. Imapaqmi Tayta Dios ninchik? Yanapawananchikpaq, librawananchikpaq, altoman churawananchikpaq. Amén. Paypa yachachkan Satanás pelean ñuqanchikwan contranchikpi. Imapaq? Imapaqmi pelean saqra? Mundoman apawananchikpaq, infiernoman apawananchikpaq. Hinaspa sayarichin huk warmita, huk qarita contranchikpi churakunanpaq, pero paykuna contranchikpi kaptinpas Tayta Diosmi yanapawasun. Haykam amén ninkichik. Alabay Tayta Diosta, alabay, alabay. Efesios 6, verso 18. Chuya Espiritupa yanapay, Chuya Espiritupa yanapayninkunawan ya Diosta mañakuychik. Tukuy tiempo hinaspa rikchaq rikchallaña kaychik, ama hukmanyaspa llapallan iñiqkunapaqpas Diosta mañakuychik. Importante sapa punchaw mañakunanchik. Espiritumpi kawsananchik. Aleluya. Amén. Imata ruwaspa? Mañakuspa. Pikunapaq? Llaqtamasinchikpaq. Iñiqkunapaq mañakunayki. Gloria a Dios. Iñiqkunapaq. Vigilananchik, orakunanchik. Aleluya. Amén. Chaymi Deuteronomio capítulo 8, verso 1, 7, nin clarota. Amén. Imanintaq Deuteronomio? Imaninmi? Gloria a Dios. Amén. Gloria a Jesús. Haykam amén ninkichik. Alabay Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Chaypim kachkan saminchay kawsaymanta rimachkan. 28. Deuteronomio 28. Chayta ñawinchay wasiykipi. Aylluykiwan. Leechiy, ñawinchachiy. Amén. Chaypi nichkan, imaynam qam vidayki kanqa, Tayta Diosta kasukuspayki. Imaynam vidayki mana allinqachu, mana Tayta Diosta kasukuspayki. Imam secreto saminchasqa purinanchikpaq? Tayta Dios kasukuylla. Tayta Dios yupaychaylla. Paypa makinpi kawsakuylla, ñañallay. Gloria a Dios, alabay Tayta Diosta. Payman kachun gloria. Ima sumaqmi. Sichum Tayta Diosta kasukuspaykichikqa, sumaqmi kachkan. Kunan willay kamachikuyniykunata ruwaspaykichikqa, paymi qamkunata yanapasunkichik. Qamqa ruwanaykichik palabrayta ninmi. Mandamientoytam kay nisqayta ruwanaykichik. Chaymi ñuqa ñawpaqman apasqayki, altoman churasqayki. Imam kay sumaq bendición. Allinmi kawsanki chakraykipi, campopi, maypipas allinmi kawsanki. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Pero sichu mana kasukunkichu, chaypi kachkan Deuteronomio 28, 15, 19. Chaypi kachkan mana kasukuptiykiqa, mana kay kamachisqayta mana ruwayta munaptiykiqa, kachkanmi qampa ñakasqan purinki. Mana kanqachu ni chakraykipi ni imapas, ni wasiykipipas. Mana punim. Llaqtapipas ni chakraykipipas. Amén. Manam allinchu. Canastayki masa ruwasqayki manam allinqachu. Wawa churiykikunapas, cosechaykipas, vacaykikunapas, ovejaykikunapas, tukuy animalniykikunapas ñakasqam kanqa. Imatam hamunanki? Ñakaypi puriytachu, saminchasqa puriytachu? Makinchikpim kachkan ñañallay, turillay. Saminchasqa puriy o ñakasqa puriy. Gloria a Dios. Apayta munankichu Tayta Diosman aylluykita? Apayta munankichu turillay, ñañallay? Hale, haykataq entienderunkichik kay palabrata? Sayariykuy, aleluya. Papallay, Diosllay. Aleluya. Yanapaykullaway niy. Aleluya. Apasaqmi wasiyta ñawpaqman makiykimanmi churasaq. Aleluya, salvay almallayta. Arí, taytay. Huchaymi ñakarichiwan kikillaymi. Huchaparukuni contraykipi. Yanapaykuway, taytay. Riqsikunim mana allin kawsasqayta. Riqsikunim, taytallay. Aleluya, salvay almayta. Salvay almayta ni. Yanapaway, taytallay. Mañakuy, mañakuy. Gloria a Dios. Aleluya, mañakuy wawaykipaq. Mañakuy qusaykipaq, aylluykipaq. Mañakuy, mañakuy, mañakuy. Aleluya, ora, ora. Oh, releve yasaya. Ni taytallay, qusay kumpañawanchu. Munaspaykiqa taytay apamuy. Sirkasaq taytay aylluyta. Apasaq taytay makiykiman, voluntaniykiman apasaq. Gloria kachun qamman. Gloria, gloria, gloria. Aleluya, aleluya, aleluya. Gracias, Taytay, gracias. Gracias, papallay, gracias. Riqsikuy, riqsikuy. Maypim qam fallachkanki? Oh, requema arriba wayasaya. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Yanapaykuway, taytay. Palabrayki uyarichkaspaymi mana ñuqa cumplinichu. Rumi sunqum kani, taytay. Yanapaykuway. Yanapaykuway, taytay. Uqariykuway, Diosllay. Aleluya. Aleluya. Kuyaykim, taytay, kuyayki. Pampachaway. Batallasaqmi, luchasaqmi, peleasaqmi. Peleasaqmi, taytay. Aleluya. Aleluya. Aleluya, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo, kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, Jesucristo, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi adoray Tayta Diosta. Aleluya, aleluya. Gloria, gloria. Aleluya. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi. Adoray Tayta Diosta. Adoray, adoray. Aleluya, aleluya. Kuyaykim Tayta, yupaychayki. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi. Adoray Tayta Diosta. Oh, aleluya, papallay. Aleluya. Hamuy Taytay vidayman ni. Hamuy vidayman. Salvay almayta. Oh Jesús, hayakuy Tayta Diosta. Espíritu Santo hamuy. Musuqyachiy aylluyta. Musuqyachiy vidayta. Mañakuyta munani. Dame espíritu de oración. Dame espíritu de oración. Tiempo ganawan. Mana munanichu tiempo ganawananta. Mañakuyta munani sapa punchaw. Taytay, vencichiway. Ven Espíritu Santo. Vencichiway, papay. Peleachkani aychaywan. Vencichiway, vencichiway. Aleluya. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Aleluya. Aleluya, aleluya. Gracias, Señor. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Amén. Qué lindo, hermanos. Sitiochaykichikman. Amén. Kaypim Diosninchik, rimapayawanchik. Silverio, amén. Tayta Dios aminchachun. Tecla Uscomaita, amén. Silverio Quispe Condori, Kelly de Andahuaylas, Kelly Colaca, Juan Carlos Ceballos, Huancarani Cusco, Marilyn Gallardo, Dios bendiga, Marilyn. Ananías Ichpa de Chaviña, amén. Taita Dios saminchachun, Bertantay de Acoria, Huancavelica, muy bien. Huancavelica ña, rikcharichkankuña en redes sociales, amén. Manam paykuna hayakamuqchu. Saludawaqchik kunan ña. Así que Berta Jamia, da todos los, amén. Norma Aucatoma, Taita Dios saminchachun, Edith Perales, Noemí Chaguayo, Antonia Bertita, Julia Pacheco, Tania Quispe, Beltrán Nieves, amén, de Puerto Rico, Cataño, riqsinkuchu quechuata imaynata. Beltrán, Taita Dios saminchasunki, Aide Luz Tito, Francisco Pillaca, Arequipa, Robert Nilo Ayacucho, amén. Peticiones, sayariykusunchik. Amén. Manaraq despedikuchkaspa mañaykukusunchik. Marta Rivera, Daniel, amén. Mañakuchkan Marta, Danielpaq tiene cáncer al estómago. Papallay Diosllay, principalmente mañakuyki almanpaq de Daniel. Hinaspapas taytay mañakuyki. Kay runa ñakarichkan hospitalpi cáncer al estómago. Urakama arriba yasaya. Yanapaykuy taytallay, yanapaykuy. Pampachaykuy huchanta hinaspayki salvaykuy. Mañakuykikum aylluykupaqpas. Taytay wischuy saqrata mana allinta. Salvay taytay salvay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakullayki. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin amén. Chaynam despedikunchik, gloria al Señor. Aleluya de las redes. Tayta Dios saminchachun. Amén y amén. Gloria kachun Taytanchik. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.